Malang bana denai pagawai honor. Bulan ka bulan acok den tekor. Minggu partamo honor disetor. Minggu kaduo dingin pariuak ateh kompor. 11 tahun jadi pagawai, batambah payah, tambah marasai. Status ndak jaleh, tulang den letai. SK ndak ado, sinan badan den tagurajai. Honor ka honor mambuek den paniang, bilo ka jadi pagawai negeri. Lai ikut tes nomor tagiliang, mungkin tasangkuik dek pitih-pitih. Lai den rajin, lai den pandai, apo disuruah lai salasai. Tapi nyatonyo ndak paralu pandai, nan penting bisa bapandai-pandai. Hei, alah, baaleh ko. Ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha, hei, ha. Hish. Ha. Hish. Kini badan den batambah litak, dicaliak kawan alah ba-SK. Mungkin inyo dakek jo apak, baru ikuik tes, caliak nomornyo langsuang kalua. Honor ka honor mambuek den paniang, bilo ka jadi pagawai negeri. Lai ikuik tes nomor tagiliang, mungkin tasangkuik dek pitih-pitih. Pitih jo lai. Lai den rajin, lai den pandai, apo disuruah lai salasai. Tapi nyatonyo ndak paralu pandai, nan penting bisa bapandai-pandai. Nan penting bisa bapandai-pandai. Nan penting bisa bapandai-pandai. Cake, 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 cing. Hai. Deh, baa nasib lai ko. Bilo ka jadi pagawai ko, honor ka honor sae sajak dulu. Itu mangkonyo, pandai-pandailah mandakekan diri ka induak samang tu. Turuik ka rumahnyo, baok oleh-oleh snack. Ah, kok karupuak jangek, karupuak sanjai, karupuak jariang, gai. Eh, nan takah itu tu ndak nio den doh. Bakonyo kecek awak manyogok. Tapi kan lah ado lagunyo, Mak. Ah, tu. Sogok manyogok, manyogoklah dia. Eh, cogok mancogok tu mah. Ha, kini bialah, ndak dipikian bana doh. Di ma tibonyo se lai. Hiduik memang penuh teka-teki. Ah, cubo takok teka-teki den ciek. Ayam ma nan ndak bisa suruik? Oh, ayo. Ayam patah kaki. Heh, salah. Ayam tasanda ka dindiang. Hah, ayam ma nan gadang palo? Ayam bangkok lah. Eh, salah. Ayam pakai helm. Ha, binatang apo nan paliang sehat? Ah, binatang nan paliang sehat. Gajah. Salah. Bilalang kupu-kupu. Hah, baa tu? Siang makan nasi, malam minum susu. Ah, binatang apo nan pandai mangecek? Ah, ko pasti burang beo ko mah. Salah, kabau. Di ma lo kabau nan pandai mangecek? Ah, cubo danga carito ko, ah. Patang ko den dari Batusangka. Ah, ruponyo di tapi jalan baranti sabanta. Nampak di bawah batang kayu gadang ado kabau jo Pak Tani bacarito-carito baduo. Ah, carito. Ari ko siang ko, sakitar jam 12 siang labiah saketek ko, ah. Ah, tu batanyo Pak Tani ka kabau, "Litak ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." "Lapa ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." "Latiah ang kabau?" "Iyo, Pak Tani, ndeh samo awak." Ah, ndak lamo sudah tu tadanga urang azan di masajik. Kabau lah batanyo lai. Ah, cek kabau. "Pak Tani, ndak sumbayang, Pak Tani?" "Indak, Bau." "Ah, samo awak," cek kabau. Jadi, kalau nak sumbayang, samo jo kabau.